Swadika. I'm Jantipa Livingston. I would like to welcome you all to Meditation for Peace program. Swadika. And I am Mary Ma. For this Inner Peace Toward Peace episode today, I would like to invite you all to discover yourself through happiness with the compassion of the most venerable Parajapavana Visuddha, the abbot of Pathamakkaya Temple. Most venerable Parajapavana Visuddha would like all of us to have purified mind in order to have true answer of our own life. He said that meditation is one of the key answers of life. Let's join him the session.ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันจ้าหลับตาเบาๆพอสบายหลับตาเบาๆพอสบายหลับตาคลอดลูกพอสบายคล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตาอย่ากดลูกในตานะจ๊ะแล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดให้บริสุทธิ์ผ่องใสไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างๆไม่ผูกพันกับอะไรทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของเป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตก็ตามนะเราปลดเราปล่อยเราวางให้หมดเพราะว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปทุกสิ่งไปสู่จุดสลายทั้งสิ้นจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือว่าไม่มีชีวิตก็ตามล้วนไปสู่จุดสลายทั้งสิ้นต้องผุต้องพังหมดแม้แต่ร่างกายของเราเนี่ยก็เป็นอยู่ชั่วคราวไม่ช้าก็ต้องไปสู่จุดสลายเหมือนกันเรามีชีวิตก็เพื่อมาทำพระนิพพานให้แจ้งมาแสวงบุญมาสร้างบารมีเท่านั้นแล้วก็มีเวลาจำกัดในโลกมนุษย์นี้ที่เราจะต้องแสวงหาหนทางพระนิพพานหรือทำพระนิพพานให้แจ้งก็เพื่อจะสลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์เพราะชีวิตในสังสารวัฏเนี่ยมันมีแต่ความทุกข์และอันตรายเนื่องจากว่าเรายังตกอยู่ในอำนาจของกิเลสของอาสวะความโลภความโกรธความหลงซึ่งกิเลส3ตระกูลนี้นะมันจะบังคับให้เราคิดพูดทำในสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็จะมีวิบากกรรมที่เป็นทุกข์ในอบาย
ในมหานรกในอุสธนรกในยมโลกในภพแห่งเปรตอสุรกายและกษัตริย์เดรัจฉานจนกระทั่งมาเกิดเป็นมนุษย์ก็มีอุปสรรคของชีวิตมีอุปสรรคของชีวิตนานับประการทีเดียวตั้งแต่มีความเจ็บความตายความแก่ความชราความพลัดพรากจากของที่รักประสบในสิ่งที่ไม่เป็นที่รักปรารถนาอะไรก็ไม่ได้ดังใจเราเป็นต้นเพราะฉะนั้นเราจึงจำเป็นจะต้องทำพระนิพพานให้แจ้งมันมีทางเดียวเท่านั้นแหละที่เราจะต้องเลือกเดินทางเพื่อความรอดของชีวิตความรอดความปลอดภัยและก็มีชัยชนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปลดต้องปล่อยต้องวางทำใจให้มันว่างๆไม่ผูกพันเกี่ยวข้องอะไรกันเลยเราก็ต้องรักตัวของเราเองแต่ไม่ใช่เห็นแก่ตัวรักตัวก็คือการขนขวายที่จะทำตัวเราให้พ้นจากกิเลสจากอาสวะและก็แสวงหาหนทางพระนิพพานซึ่งเราได้ศึกษาเรียนรู้มาแล้วว่าทางไปสู่นิพพานนั้นนะต้องเริ่มจากกลางกายของเราต้องเริ่มจากที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ต้องทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดให้บริสุทธิ์ผ่องใสเราก็มาสมมุติว่าร่างกายของเรานะปราศจากอวัยวะภายในสมมติว่ามันไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้นให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายในคล้ายๆมันเป็นท่อแก้วใสๆเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงเป็นที่โล่งๆว่างๆกลวงภายในคล้ายท่อแก้วท่อเพชรใสหรือคล้ายกับลูกโป่งที่เราเป่าลมอัดลมเข้าไปกลวงภายในคราวนี้เราก็เอาใจของเราเนี่ยมาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือหรือเราจำง่ายๆว่าอยู่ในกลางท้องของเราเอาง่ายๆแต่ต้องทำความรู้จักว่าฐานที่7เนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้เหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือกลางท้องแต่ในแง่ปฏิบัติจริงๆเราก็ไม่ต้องกังวลเกินไปให้ใจกลับมาอยู่ในตัวแล้วก็หาหลักของใจเพื่อจะผูกพันใจเอาไว้ให้อยู่บริเวณศูนย์กลางกายฐานที่7เราก็ต้องกำหนดบริกรรมนิมิตขึ้นมาในใจคือสร้างมโนภาพบัดในกลางท้องของเรานั่นนะมีดวงแก้วใสๆกลมรอบตัวเหมือนดวงแก้วขยสิทธิ์
นาดใหญ่เล็กก็แล้วแต่ใจของเราชอบที่ใสเหมือนกับเพชรที่เจรไนแล้วไม่มีตำหนิเลยใสบริสุทธิ์อยู่กลางท้องหรือจะนึกเป็นพระแก้วใสๆให้ท่านนั่งเจริญสมาธิภาวนาหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเราในกลางท้องก็ได้เอาอย่างใดอย่างหนึ่งในสองอย่างนี้นะจ๊ะใจของเราชอบอย่างไหนเราก็เอาอย่างนั้นเป็นบริกรรมนิมิตเป็นที่ยึดที่เกาะของใจเราแต่การนึกภาพทางใจนั้นต้องใจเย็นๆค่อยๆนึกคล้ายๆกับเรานึกถึงสิ่งที่เราคุ้นเคยคล้ายๆเรานึกถึงภาพดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวเพชรสักเม็ดหนึ่งหรือน้ำค้างที่ปลายยอดหญ้าหรืออะไรที่นอกเหนือจากนี้ให้นึกคล้ายๆอย่างนั้นนึกธรรมดาสิ่งใดที่เราคุ้นเคยแล้วก็นึกได้ง่ายแล้วก็นึกได้ชัดกว่าสิ่งที่ไม่คุ้นเคยเพราะฉะนั้นเราก็มาสำรวจตรวจตาดูเราจะนึกระหว่างดวงแก้วกับองค์พระใสๆอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นเรานึกอย่างไหนง่ายกว่ากันแล้วรู้สึกสบายในการนึกเราก็เอาอย่างนั้นนะจ๊ะขนาดไหนก็แล้วแต่ใจเราชอบอย่างเล็กก็นึกเล็กชอบปานกลางก็นึกขนาดปานกลางชอบอย่างใหญ่ก็นึกเอาไม่ชัดเจนก็ไม่เป็นไรชัดแค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อนอย่าไปใจร้อนไปเค้นภาพจนกระทั่งปวดลูกในตาอย่างนั้นไม่ถูกวิธีนะจ๊ะนึกไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอีกเหมือนกันใกล้วางใจนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆอย่างนี้ก็ได้เพราะวัตถุประสงค์เราต้องการดึงใจของเราให้หลุดพ้นจากความสับสนวุ่นวายหรือสิ่งที่เราไปผูกพันไว้ให้กลับมาอยู่ในกลางท้องของเราจนกระทั่งอยู่นานๆแล้วก็หยุดนิ่งในสนิทเราต้องการความหยุดนิ่งของใจเท่านั้นไม่ว่าเราจะนึกเป็นภาพหรือเราไม่นึกเป็นภาพก็ใช้ได้ทั้งนั้นขอให้ใจเนี่ยมาอยู่ในกลางท้องแล้วหยุดนิ่งสนิทเหมือนติดกาวชั้นดีไว้ที่กลางกายนี่คือวัตถุประสงค์เพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จมันต้องนิ่งมันถึงจะมั่นคงมีเสถียรภาพใจมันต้องนิ่งๆนุ่มๆสบายนี่คือวัตถุประสงค์นะจ๊ะคือต้องการให้ใจนิ่งใจหยุดเพราะฉะนั้นเราเลือกเอาระหว่างนึกเป็นภาพกับไม่นึกภาพถนัดอย่างไหนก็เอาอย่างนั้นหรือนึกเป็นภาพจะเอาภาพไหนดวงใสๆหรือพระแก้วใสๆก็ได้แล้วแต่ว่า
เราชอบเราถนัดเราคุ้นเคยนะจ๊ะแต่ต้องนึกอย่างสบายๆแล้วก็ผ่อนคลายเพราะวัตถุประสงค์ต้องการให้ใจมาหยุดมานิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7เพราะหยุดเป็นตัวสำเร็จที่จะทำให้เราได้พบต้นทางสายกลางภายในเพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นมนุษย์มหัศจรรย์เมื่อใจเราหยุดนิ่งสนิทติดตรงกลางกายเห็นดวงใสๆเห็นพระใสๆเห็นแสงสว่างภายในนะจ๊ะเวลาที่เหลือต่อจากนี้ไปอากาศกำลังเป็นใจกำลังสดชื่นเบิกบานให้รู้ทุกคนหยุดใจนิ่งนุ่มละมุนละไมกันต่อไปให้รู้ทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวทุกคนนะจ๊ะต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆHow do you feel after your good meditation? I can feel a real happiness inside me. I do not need anything more than this. I'm happy for you. I agree with you that meditation is one of the key answers of life. Yes, it is. You can find all the answers about life through meditation. But you need to keep practicing it every day in order to keep your mind pure and refined for those to become clear. And I am doubted it is necessary for us to make meditation every day. Yet it is. If you would like to keep your mind clear and ready for all the good things around you. I have to work and I have no time to sit and meditate every day. So what should I do? We all lead our busy life, but there is an easy way to do it. If you don't have time to sit down to do meditation, you can just focus at the center of your body when you do other things too. Oh, can I say that is another way to train our mind all the time? Yes, it is. And I can feel that if I focus my mind at the center of my body all the time and I do anything, I can train my mind. Yes, that's a way that you train your mind. Oh, so it's very easy for us to do meditating anytime that we want, right? Yes, that is another way to train your mind to be ready for meditation. And now let us hear from other people of their own meditation experience. Swadika. Welcome to Sunpa Himawan, the Middle-Way Meditation Retreat Program in Leh Province. My name is Jantipa Vanishgun. I'll be with you during the interview sessions today. Today we have Mr. Itai Boeing from Germany, who had been with us from the last interview at Swan Pet Gao. And he would like to share with us his progress in meditation experience. Sawadika. Sawadee. How are you today? Thank you. I want to say
I feel very honored to be again invited for this interview. I feel very well. It is almost the end of this retreat, and I think I changed from the time before until this day. Okay. And you had spent some time at the Midway Meditation Retreat in Chiang Mai, and now you're back again, but different location. What is your inspiration for joining the second session right after the first one? When I finished this retreat in Suan Pech Khao, I had the impression this is just the beginning of a way that needs to be continued, and I wanted to continue this way and not interrupt it at a certain point and not complete it. And any different lifestyle since you finished your first sessions in Suan Pech Khao? Yeah, I have to say that after this first retreat, I went to Chiang Mai and I participated in a course for massage teachers at Thai Massage School of Chiang Mai, TMC. And one day, the director of this school asked me, "Itai, you're always smiling. What happened to you?" And I think this is... He said that he noticed that like you have more smile, much more than yeah, maybe it's like that. And so I didn't have an answer. I think it was because of that, maybe. I don't know. Of that, really? But it is a nice reason. Nice reason. Yeah. Nice compliment, Yeah, right? yeah. Maybe you could share with us your progress of your meditation then. Yeah, I want to say and to thank particularly Pra Burin, because there was one group sharing here during this retreat about our meditation experiences, and I loved this group sharing because everyone talked about his personal or her personal difficulties during this meditation, all kinds of difficulties, and Prabhurin was able to encourage everyone and to give like an advice, and I liked it a lot. I thought when I was starting to talk about my own experiences, I will be like an enfant terrible, someone who is just saying not constructive things, but things that are not very well received. But it was not the case. He thought everything is correct, everything may happen as it happens, and you're doing well and continue on your way, and nothing is wrong. And because sometimes if I do something not very well, I think, oh, am I guilty? Do I do something which I shouldn't do? So this was not the case. And after this session, I felt so happy. And then the next meditation session, which was 1 hour, and it was the longest I ever had, and I didn't feel any pain, or there was a little bit of pain, but I could just ignore it and go through this hour of meditation, and it was only good. And I think I concluded from that it is not just going into meditation, closing your eyes and getting this position, crossed legs, and putting your right hand on your left one and so forth. But it is also like, what is the surrounding? And then I want to say again, thanks to everyone who is working at this place, having constructed, had the idea, and planting all these trees and flowers, and to everyone around us, that this changes my heart, changes the center of my mind, and also was contributing to the success of that meditation. As you can hear, the people who join in meditation session, they talk about how happy they are, how improvements they have in their lives. Right, meditation is very important for us all, and I will now tell all my friends about meditation. Yes, one thing to do before you end your meditation session is to spread loving kindness to others too. You said others? Yes, others.
Do you mean member of my family, my friends and my ancestors? Yes, but also to other people in the world that we don't know them. We send loving kindness to them for everyone's worldwide. It's very nice. Can they feel of the sincerity of my thoughts? Yes, of course. If everybody practice meditation and spread loving kindness to others, including all living creatures, this world will be full of love, happiness, and joy. I would like the world to be the wonderful place to live, and I will do what you suggest for sure. As you know, meditation is one of the many ways to train our mind. You still have to practice other things in order to have your mind ready when you practice meditation. Let us hear from Venerable Pra Nicholas Thanisalo on what is the meaning of being Buddhist. If you look at Buddhism in context of religions throughout the world, then you find that Buddhism is not the main religion in the world, because Christianity and Islam are more numerous. Also, Hinduism is more numerous than Buddhism. But if you see the orange sector, we see that about 6% of the world population are actually Buddhist. And this means that Buddhism is more of a major religion than either Sikhism or Judaism, which are often better known to students in schools these days. Talking about Buddhism in the UK, the actual figures for the population are only about 151,000. It's only about 0.3% of the population. I did a little bit of research, and in fact, in some places in England, the percentage just goes up to about 1%, especially in Cambridge, Westminster, there are actually more Buddhists than in other parts of the country. But I ought to qualify these figures by saying that there are many people who practice Buddhism and respect Buddhism, but they don't actually call themselves Buddhists. Even in my own temple, I once asked my students how many of them considered themselves to be Buddhist. And from a class of 30, only about 3 put up their hands. So that's not a very big percentage, even for those who actually come to a Buddhist temple regularly. But when I asked them how many of them put into practice Buddhist teachings in their lives, things like the 5 precepts or meditation on a daily basis, it was a much larger percentage, maybe half the people in the room. So this helps us to realize that in fact Buddhism is often not something which gives a great deal of importance to how you label yourself, but rather it goes more on what you actually practice in your everyday life. There are different sorts of Buddhism in the world, and in this picture you can see the first and probably the most ancient sort of Buddhism, which we refer to as the Theravada school of Buddhism. I asked some children what they thought the monks in this picture were doing. And some of them said that maybe the monks were pregnant because they saw that the monks had a large lump over their stomach, which they weren't showing off. Other children noticed that the monks were actually walking with bare feet. But the first thing I'd like to mention is that my own tradition, although I may be dressed slightly differently, is actually the same tradition as this one. The monks wear a very ancient form of robe, which hasn't changed in fashion for more than 2,500 years. And the fact that the monks are out and about actually means that the monks are out doing something which is called collecting alms food. And what the monks have under their robe is in fact a black bowl. And the reason that the monks are concealing the bowl under their robe is that when they are out and about not asking for alms, when they are out and about
and they are collecting alms, they don't solicit alms, they don't beg for alms from the people who are in their village, but they are walking to give the opportunity for those who are interested to give alms, if they wish to do so, because to give support for the monks is one of the things which makes up a major part of Buddhist practice. So those monks are out and about early in the morning with bare feet out of respect for the generosity of the people who might want to give to them, and they're giving the opportunity for anyone who wishes to give food in the morning to approach them and to ask the monks to open their bowl so that they can give a donation of some sort. In fact, this picture tells us a lot about the relationship between the monastic community and the lay community in Theravada Buddhism, because you could say that it's almost like a symbiosis between the two communities. The monks have a duty to serve the lay community, ministering to them, giving teachings on Buddhism, helping them to understand Buddhism better and to put Buddhism into practice in their everyday lives. Why? Because the monks don't earn a living, they don't have an income, they don't go out and have a real job somewhere else. Some people sometimes ask, oh, if you're a monk, do you have a real job then? Well, it is their job. They are full-time monks and they don't do anything else. So the entire income of those monks actually comes from what lay people see fit to give to them. So if the monks do a good job of passing on what you might call spiritual food to the lay community, then the lay community will feel gratitude and they will want to support the monks with the minimal material needs which those monks might actually need. And the material standard of living for monks is a very simple one. Usually all the monks really need is some food to eat, and that's only 2 meals a day, once in the morning and once before midday, robes to wear, shelter to live in, and medicine if the monks happen to get ill. So if the monks give spiritual food to the lay people, then the lay people can give material support to the monastic community. And doing this, spiritual knowledge gets spread around, everyone is happy, and the monks can continue to live their lives and to research on the Dhamma, which they have more time to do because they don't have to go out and earn a living. It seems very easy, the practice of Buddhism. Yes, it is. The Lord Buddha taught us not to rely on any creator or God, but to focus on our own action. Because this life experience is a result of our own action in the past, and our actions now will affect our next life as well. So you mean Buddhists believe in the law of karma? Yes, Buddhists believe in heaven realm and hell realm, and that there is a life after death. I have one teaching of the most venerable Parajapavana Visuddha, which was written in the book named Pearls of Inner Wisdom. Pearls of Inner Wisdom? Yes, and it called As If Today Were Your Last. Let's listen. Put your time to good use because only the present belongs to us. Tomorrow is never for sure. Therefore, make sure today is the day you do your best. Whether you be a monk, a novice, a layman, or a laywoman, do your duties to perfection. Imagining how you would prepare yourself in body and mind if you knew today had to be the last day of your life to ensure yourself a good afterlife destination. In such a way, you would avoid recklessness in life while inspiring yourself to accomplish the maximum of good. 14 October 1997. Oh, I think it's the very good and valuable teaching of the most venerable Parajapavana Visuddha.
Yes. It helps us to remind us Yeah. not to be careless in our life. Yes, you're right. And to be ready to prepare every day of our life. We do not know when our last day of our life will be. Yes, for Buddhism, we take the Lord Buddha teaching as our guideline to live our everyday life. Not just Buddhists can take the teaching of the Lord Buddha. Any person can take it and adapt it into their lives too. The most important thing, as the Lord Buddha said, to prove it for ourselves before believing in it. Yes, you can help to prove it by practicing meditation, because in your peaceful moment during meditation, you can find all the answer which you are searching for. That's right. So, what do we have today for our audience? Let's watch the spot together. Yes, let's go now.กรุงโคลัมโบประเทศศรีลังกาI am sure these Buddhist statues should help our people to, engage more and more in meditation, and by doing that, they will acquire a lot of merits, and finally they will be able to reach our final destination, that Nibbana. พิธีถวายองค์พระธรรมกายประดิษฐานณประเทศศรีลังกาวิถีชีวิตของชาวศรีลังกาผูกพันกับพระพุทธศาสนาอย่างแน่นแฟ้นดังตัวอย่างที่เราเห็นได้จากต้นพระศรีมหาโพธิ์ซึ่งเป็นต้นไม้ในพระพุทธศาสนาที่มีประวัติศาสตร์เก่าแก่ที่สุดของศรีลังกาประชาชนจะให้ความเคารพต้นโพธิ์เป็นอย่างมากเพราะถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของการตรัสรู้ธรรมชาวศรีลังกาจึงนิยมสร้างพระพุทธรูปประดิษฐานใต้ต้นโพธิ์เกือบทุกแห่งภายในเมืองทำให้ถนนทุกสายที่เราแล่นผ่านจะมองเห็นพระพุทธรูปใต้ต้นโพให้เจริญพุทธานุสติอยู่เป็นระยะประเทศศรีลังกามีบทบัญญัติให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติวันพระคือวันที่สำคัญที่สุดของชาวศรีลังกาฤกษ์มงคลของคนที่นี่ไม่ต้องมีโหราจารย์คนไหนมาทำนายเพราะชาวศรีลังกายึดถือวันมงคลเพียง3 วันเท่านั้นได้แก่วันโกนวันพระและหลังวันพระ1 วันหากชาวพุทธคนไหนจะจัดงานมงคลนิยมจัดภายใน3 วันนี้ท่ามกลางความสวยงามของภูมิประเทศและความรุ่งเรืองทางพระพุทธศาสนาศรีลังกากลับต้องประสบกับภาวะวิกฤตเมื่อความขัดแย้งทางการเมืองภายในประเทศรุนแรงจนเกิดการสู้รบระหว่างชาวสิงหนและชาวทมิฬที่ยืดเยื้อมาจนทุกวันนี้แม้ว่าจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เปราะบางแต่ท่านประธานาธิบดีศรีลังกาคือพระท่านมหินทะราชปักษายิ่งทวีความเข้มแข็งในการรักษาขวัญและกำลังใจของประชาชนด้วยการเป็นตัวอย่างของผู้นำชาวพุทธที่เคร่งครัดนำประกอบพิธีบุญกุศลที่ทำเนียบ
ได้แก่พิธีอาราธนาศีลการฟังธรรมและพิธีถวายสังฆทานโดยมีการถ่ายทอดสดทางโทรทัศน์ให้ประชาชนได้ชมทั่วประเทศอย่างสม่ำเสมอไม่หวาดหวั่นต่อพยันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อด้วยมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดนับเป็นประจักษ์พยานยืนยันถึงความศรัทธาที่ยังรากมั่นคงในจิตใจของชาวพุทธศรีลังกาเป็นอย่างดีวันอังคารที่ 22 มกราคม พุทธศักราช 2551 คณะตัวแทนจากวัดพระธรรมกายนำโดยพระเดชพระคุณพระภาวนาวิริยคุณ ผู้แทนประธานมูลนิธิธรรมกายและเหล่ากัลยาณมิตรได้เดินทางไปที่เมืองโคลัมโบซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศศรีลังกาภายในทำเนียบประธานาธิบดีเพื่อทำพิธีส่งมอบองค์พระธรรมกายองค์แรกเป็นปฐมฤกษ์จากจำนวนทั้งสิ้น101องค์แด่ท่านประธานาธิบดีศรีลังกาเพื่อนำไปประดิษฐานยังวัดต่างๆในประเทศศรีลังกาองค์พระธรรมกายมีลักษณะเป็นองค์พระปฏิมากรเกศดอกบัวตูมสีทองอร่ามหน้าตักประมาณ1 เมตรซึ่งจำลองลักษณะมหาบุรุษครบถ้วน32ประการมีความงดงามสง่าสงบเย็นยกใจผู้พบเห็นเป็นอย่างมากโดยเป็นพิธีมอบกรอบรูปองค์พระธรรมกายภายในห้องรับรองก่อนเป็นอันดับแรกจากนั้นเป็นพิธีถวายโล่ประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติผู้นำส่งเสริมการสอบคุณธรรมระดับโลกแด่ท่านประธานาธิบดีศรีลังกาเนื่องในการสอบตอบปัญหาศีลธรรมเพื่อสันติภาพโลกหรือ World PEC ซึ่งท่านประธานาธิบดีศรีลังกาได้ให้ความสนใจที่จะดำเนินการจัดสอบแก่ประชาชนทั่วไปภายในปีนี้อาหุงสหันสัมมาปิเนมิตาสาวุตันตังครีเมฆลังอุทิตาโครัสเสนา Actually, most of Sri Lankans already know what Siam and Thailand is doing. What they don't know is the good work that Dhammaka is doing right at the moment. With these Buddha images and with this publicity, I think most of Sri Lankan people will get to know Dhammakaya better, and also their way of meditation and their disciplines, and it's a great institution, and we wish with Sri Lankans and Thai people can get together more and more to develop these kind of institutions. And also when you have this kind of Buddha images, people will ask from where they got it, and when you say it's from the Dhammakaya. In Sri Lanka, we are greatly honored that you have chosen our country and our leader to be the first person to receive these images. Personal message I would like to Lampo Dhammadhayo Bhakta Vikum and Lampo Datta. My personal message, you get a long life, good health, and get good energy to work more for the Buddhist society. Not only Siam days, not only Sri Lanka days, around the world. ด้วยดำริของพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์หลวงพ่อธรรมชโยที่ปรารถนาจะสืบทอดพระพุทธศาสนาและเชื่อมสารสัมพันธ์อันดีระหว่างพุทธบริษัทสี่ของทั้งสองประเทศให้เป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียวทำให้ทุกภาพแห่งความประทับใจของพิธีส่งมอบองค์พระธรรมกายจำนวน101องค์เพื่อประดิษฐานยังวัดต่างๆในประเทศศรีลังกาครั้งนี้ก่อเกิดเป็นนิมิตหมายอันดีของแสงแห่งดวงประทีปธรรมที่กำลังส่องสว่างในดินแดนอนุทวีปให้รุ่งเรืองตราบนานเท่านาน
traveling regularly to Wat Arun on the opposite banks of the Chao Phraya River, Wat Mahathat, Wat Sutat, and Wat Sam Bloom in search of knowledge. He even sought extra scriptural knowledge by spending time in temples such as Wat Mahathat, Suphanburi, and returned periodically to his home temple at Song Pinong. From the earliest days of his ordination onwards, Luang Pa Wat Bak Nam devoted the best part of his time to training himself in meditation. He meditated daily without exception and roamed from temple to temple in quest of knowledge concerning the proper way to meditate. In his 11th year as a monk, he found himself at Bot Bon Temple, Bang Khu Wieng Nonthaburi. In the middle of his rainy season, he reflected on the vocation to ordain he had had in his heart since the age of 19. He realized that although he was now in his 12th reigns, he still had not attained direct experience of any small part of Buddha's enlightenment. He thus felt inspired to strive to the utmost on the full moon day of September 1914. When he returned from alms round that morning, he organized things to minimize any remaining worries in his mind and made his way to the main chapel to sit for meditation. He made up his mind that if he were not to hear the sound of the midday drums, he would no more move from his meditation mat. He meditated using the mantra Samma Arahang until he started to experience extreme pain throughout his body. He endured the pain by virtue of the vow he had made and eventually managed to transcend the pain. His mind became more serene until it came to a standstill at a single point at his diaphragm, appearing as a bright sphere, the size of a yolk of an egg, steadfast and joyous at his center. The same evening, having completed his various duties, he returned to the main chapel a second time for meditation and again vowed, O Lord, impart to me the Dhamma which you attained on the day of your enlightenment. If my enlightenment will be of virtue and benefit to Buddhism, then please, O Lord, transport me to the greatest Dhamma. I shall be thy champion to maintain and uphold the greatness of thy teachings. But should my enlightenment be in vain, of no benefit to thy teachings, then, Lord, I will sacrifice my life in this meditation as the only offering I have for thee. The bright, clear sphere from earlier that day was still firmly established at the center of his body, and now became brighter and clearer at his center. It expanded and became as bright as the midday sun. The sound of the ancient words, Majjhima Patipata, or the middle way, were mysteriously to be heard at the center of his body. He was able to see a bright spot at the center of his body, and he expanded the sphere, enlarged, and disappeared. He whispered to himself, it's so hard like this. This is why no one else could manage to achieve it. Sensation, memory, thought, and cognition, all these things must be united into one single spot. Once the mind is still, it ceases to be. Once it ceases to be, the new one can arise. Stopping his mind continuously, he was able to attain Dhammakaya, or body of enlightenment, a body which had an appearance similar to Buddha image with the lotus bud as its top knot, but completely clean and pure like crystal. Luang Pa Wat Bak Nam revised and further refined his inner experience until at the end of his meditation. The vision of a temple appeared to him, which he recognized as Wat Bang Pla, where he had studied in his youth
and it occurred to him that this must be the place where he must start to spread the Dhammakaya tradition. At the end of the rainy season, หลวงพ่อวัดปากน้ำ transferred to Wat Bang Pla to teach the monks residents there. He was able to train 3 monks and 4 lay people to attain Dhammakaya in his footsteps. On the banks of Pasi Jaron Canal, there's a temple called Wat Bak Nam Pasi Jaron. In 1916, the position of abbot at the temple had been vacant for many years. His Excellency, Somdet Prawanarat of Wat Prat Chetupon, who was the monastic governor of this district, consecrated Luang Por Wat Bak Nam as the new abbot so that he wouldn't have to continue his nomadic existence. Luang Por Wat Bak Nam reluctantly accepted the title with the intentions of remaining acting abbot for only 3 months, but eventually his position was made permanent. Taking on the duty of governing Wat Bak Nam was a heavy responsibility indeed for the new abbot, because neither the monks nor the devotees accepted him at first. It was only a minority who cooperated. The rest conspired to slander and discredit him. Often they were drunk and disorderly. Sometimes they made attempts on his life, even going as far as to try gunning Luang Por Wat Bak Nam down in front of his congregation. In spite of his dangers, Luang Por maintained, "We monks must never fight nor run away, but must persevere in our pursuit of good deeds. This is the only way we can win at all times." He had to endure in the face of multitudinous problems and hindrance while at the same time developing the temple in every way by encouraging the monks and novices to study both the scriptures and meditation. The numbers of monks in the monastic community of Wat Bak Nam gradually increased. Luang Por Wat Bak Nam fulfilled his long-standing wish to open a college for scriptural studies and a temple refectory. He supported the spiritual education of monks and lay devotees alike, and gave training in meditation for the congregation on a regular basis. His perseverance in teaching Buddhism, making the knowledge and inspiration to meditate known in ever-broadening circles of society. Luang Por Wat Bak Nam meditated consistently and used his knowledge of meditation to lead continually more subtle research into the true nature of life and the world, especially to quench the sufferings of the human condition. He built a special building at his home to his meditation research, calling it the Meditation Workshop. It was designated to be used for meditation research by 2 teams working in shifts of 24 hours a day. Only those who had attained Dhammakaya would be able to help with such research. The reputation of Luang Por Wat Bak Nam and those doing meditation research spread far and wide in Thailand and abroad. There were even faithful Buddhists who traveled from overseas to ordain as a monk and train themselves at Wat Bak Nam. The first ever foreigner to ordain as a monk in Thailand ordained with Luang Por at Wat Bak Nam. From the first day Luang Por Wat Bak Nam became abbot, he had to bear a heavy burden indeed, whether it be the burden of scriptural and meditational education, the spread of knowledge of Dhammakaya, repair and expansion of the monastic facilities, or pastoral activities for the congregation. Luang Por Wat Bak Nam rested little. Towards the end of his life, he became fatally ill with hypertension and a hernia. In spite of his illness, he never abandoned his meditation or teaching duties. He exhorted disciples always to continue with their meditations and support of the monastic community. At one time, when he was seriously ill,
Knowing that he wouldn't live much longer, he confided to his elder sister that he was anxious that there would be no successor to the Dhammakaya tradition. It was a few days later that the anxiety disappeared from his face, and he mentioned that the reason was that a successor had been born in Singburi province. He ordered Kunyai Chankanok Yung, the nun most adept amongst his meditators, to remain at Wat Bak Nam as heir to the Dhammakaya traditions, teaching meditation until the successor came to study with her. He added that he would not recover from his illness, that the medicine he took didn't reach the real illness because karma intervened to make it ineffective. Luang Pa Wat Bak Nam knew 5 years in advance of his impending death, warning his disciples of the fact. He was to pass away peacefully on 3rd February 1959 at Wat Bak Nam Pasi Jaron at the age of 74. Even though the light Luang Pa Wat Bak Nam shone forth to the world has now extinguished, but the flames of his teachings burns on in the form of the knowledge of Dhammakaya, a legacy of meditation experience which brings insight into the importance in our lives of pursuing perfection and training ourselves to attain Dhammakaya. As such knowledge of inner peace spreads out to the world, it continues to make no small contribution to the attainment of true peace in the world. Even to this day, the precious heritage of the knowledge of Dhammakaya continues to flourish in all walks of society. Disciples of Luang Pa Wat Bak Nam now practice meditation throughout the world and continue to perpetuate his life's work and mission out of gratitude to he who rediscovered the knowledge of Dhammakaya. The Buddha image was cast at the Dhammakaya temple in Thailand before moved to the temples in Sri Lanka. So good. These are a very precious gift from the most venerable Rajapavana Visuddha to the Sri Lanka people. This way, the Sri Lankan people will be able to recall the Lord Buddha for sure. Yes, because of the teaching of the Lord Buddha can always be applied to our lives today. Even though they are over 2,500 years old, his teaching can still help us today to live full and loving life. Ladies and gentlemen, we have to say goodbye for now. We are all wishing you a joyful meditation. Yes, let's have a great meditation. สวัสดีค่ะ